Gospel singer Elvis Khawzawl kha i holimpuina kan nei ding a nih. Tu zuk phone ei ti. Lo phone ei tiu aw. Oh, hello. In hman ta maw? Oh, kan hman ta. Lawmum taluo hi. Hi vawizan JF a YouTube channel-a gospel singer Elvis L Khawzawl tia ei lo hriet lar em em. Hmasa el khan I ṭap thawm a ti Hmar hla ngaina hung cover a hi hi. Ṭha kan ti em leiin vawizan kan hung kawm ding a, ama hi, ama hun inchep tak kara hun mi pek a. A hmasa tak a na chu ka lawmthu ei hril ni sien la. Le Elvis. Oh. In ring am aw? Oh, kan ring ni raw se. Ya, zawna pakhatna lut nghal ei ti aw. Awle. I hming le i hming pum hi i mi hril thei dim? Oh, ka hming hi Elvis L Khawzawl kan ti ve tawp a, L hi chu a secret deu a ka la sie chu ni nih. An le, zawna pahnina maw? Oh. I piengna khuo i mi hril thei dim aw? Oh, kei ka murna le ka piengna khuo chu hi Dima Hasao District, Jinam Valley, Boro Arkaba hi pieng le seilien ka ni nih. Tuta i chengna mek khuo i mi hril thei dim? Tuta ka chengna mek khuo chu Boro Arkaba a na, la khawsa pei khawm ka tum a nih. Lawmum taluo e. Taluo. An le, zawna hang indon pur pur ei ta maw? I nu le pa hming hi i mi hril thei dim? Ka pa hi Lalmalsawm Khawzawl a ni a, ka nu hi Lalrohlu Khawzawl a ni nih. Lawmum e. I kum le u reng mi iengzat am in na i mi hril thei dim aw? Oh, ka kum hi, kei hi 2001 a pieng ka na, tuhin kum 19 ka ni a. December in 20 ka sing ding ka hraw mek lai a ni a. Chun keini unau hi, unau paruk kan ni a, upa tak hi pasal niin, a tawpa hai chu nuhmei pali niin, kei hi a chin tak ka ni nih. Zawna. Tuta hi chu pariet kan ni, ka nu le ka pa dingin pariet kan ni nih. Lawmum taluo e. Lawmum taluo. I maw Elvis? Oh. Zawna hi hau deu deu hi a um el thei a maw? Oh, oh. Chu chu, sunai ei ti tang khan, ṭha deuin mi hung don pek ding ni raw se aw. Ai, answer kha i mawphurna an sang hle tina ni lo. Le zawna, na lut nawk ei ti, parukna. Tlangval am papui ni ta? Ehe, tlangval ṭhat lai tak ka ni. Tlangval ṭhat lai tak. Tlangval in chun nuhmei iengtik am nei tum a? Nuhmei nei hi chu a ngaituo khawm ka la ngaituo phak naw. A la tu taka ka condition a dingin chu. Nuhmei hi chu a la ra si naw ni tu taka dingin chu. Ṭha e, lawmum e. Lawmum e le. Education tieng maw, inchukna tieng maw? Oh. Class iengzat chen am inchuk le? Zani ṭuma class 12 result a suok khan Pathien zarin first division a ka hung tla ve a, chu tuhin TDC first sem inchuk ding mek ka nih. Lawmum e. Khawvel. Ropui taluo. Hla i sak ṭan kum i hril thei ding am aw? Hla ka sak hi, ka sak phut tak hmasa chun 2005 khan ka sak ṭan ta a. Kum 5, an ni loin kum 5, sorry, kum 5 ka ni khan ka tina ni aw. Kum 5 ka ni khan ka sak a, amiruokchu inchukna a tieng lei khan, hla sak ni khan, inchukna tieng khan ka fe lem lei khan, 2014 hin hla sak ka hung ṭan nawk chau lem a ni. Zawna parietna fe zung zung ei ta. Hi music video album i siemna hin iem harsatna sum le pai tieng dam buoina i tuok ve hlak am aw? Umzie tak chu maw? Sum le pai, i mei ti ding, video album i siem ding hin buoina le harsatna recording a dam hin sum le pai hi i seng ve hlak am nangma hin? A ṭha taluo. Pathien zarin kei ka personal a pawisa hin ka la siem ṭhak naw a. Mihai mi lungsietna zar le Pathien ṭhatna zarin. Sponsor deu vawng hin a ka hla sakna hi. A sum le pai te ka chu, Pathienin malsawmna an hung tum te lang. Mihai an thawka malsawmna ka lo dawng sawng zar khan a sum tieng pangin chu harsatna ka tuok naw a, amiruokchu tlangram taluo um ei ni lei hin studio tieng pang hin harsatna ka tuok lem a maw. Recording hi keini veng tieng reng reng a um naw leiin hin kan khaw kuoma Mauchar sawn pakhat a um ve a, khawm chu home studio a ni a. Saw taka sawn voice khat kha ka va record a. Chun wifi la dam hin kan kei dawk a, chun Manipur-a mixing ding dam hin kan thawn a, kha ngai kha. Lai vel a hin chu a harsa a maw. A dang chu Pathien zarin harsatna ka lo chu ka tuok ngai naw, ka tuok khawmin harsatna hi ka ti bek ngai naw, a san chu kan itna hin a mi hne reng reng lei hin. Harsatna hin ka ngai ngai naw, tina ni chu. Lo um e. Inlutna min don pek thei a lo um hle ni e. Zawna pakuona fe nawk ei ta maw. I hla sak laia inlar ve em em pakhat, Sandamtu hmangaina ka hriet ti i sak kha nangma ditna ngeia i sak a, miin an insak tir che mi hril thei dim aw? Hi hla hi ka lo ngai da, ka lo ngai hlak a inthawk hin kei hin a mi hne a ti lang maw. A mi hne em em ta a, hi hla khan kei khan sak nuomna lungril a hung pieng ta a. Baka kha lai khan hla kan zuk buoipui lai kan zuk thlang ve lai tak a min an sponsor a. Kan zuk buoipui lai tak kha a ni lei khan. A chang, iengtin am aw ka zuk ti ding. Kan hrat nawna lai taka khan hung tla lut a ti ding, ti ngei ti. Kha hla kha an sponsor tu pa le inruolin kei ka ditna le kan pahni a combine in kan sak suok a nih. Aw. Zawna 10-na fe nawk ei ta maw. Nang chu hi miin gospel singer tia an hriet lar che ina maw. Gospel hla i sak hin i thlarau nun maw a chawmin a ṭangkaipuiin i hriet ve am aw, a umzie chu maw Elvis. Gospel hla i sak hin i thlarau nun hi a chawmin a ṭangkai ve hlak am ti Pathien hla tam tak i sak hi. Entirnan min Pathien hla an sak a, hming mei mei damin an sak a maw. Khang lai tak kha mi zuk hril pek thei dim aw. Aw, ka thlarau chau ni lo, ka taksa chenin a mi chawm a maw. Thlarau tieng chu Pathien hla, love song ei va demna thu ni lo, sai hla ei va demna thu ni lo, love song sak le Pathien hla sak chu a zie hung dang ta em em a. Kei khawm hi album ka siem hma zuk ti lang, music video ka siem hma hin function hai love song hi ka lo sak nasa ve a, ting ka ti. Ka chan tawk a ding chu ka lo sak ve naw la. Pathien hla, love song, gospel song hi ei hung sak hin chu ei ruol le pai laia ei nui dan, ei lawn dan, ei chang zie hai a hung danglam vawng a hung tlun an ta Pathien hla sak chu. A san chu ei dik Pathien hi an thieng em lei khan ama hla sak, ama hung zui ti chun chu eini khawm kha insiem thar ve ei ngai ni ni chu. An le Pathien hla ka va sak a, kin khat a chun chu khang khan ka lo vawm chun chu. Ka hla sak le khan an hne ta naw em em a hung ni maw. A le ka nun tak khawm hi lek danglamna tam tak a um, thlarau tieng chau ni lo, taksa tieng khawm malsawmna ka dawngin, thlarauin a mi pawl a nih. Lo um e. Ropui khawp el. Zawna 12-na fe ngei ta maw. An le piengtharna nun le love song sak hin an mil naw in i hriet ve am aw, i hriet ve am aw. A umzie chu iengtin ṭhang ka ta maw. An le piengtharna nun le love song sak hin an mil naw ni i hriet. An mil naw, an mil naw naw a maw, an mil taluo. Amiruokchu hi lai taka gospel singer ti inla aw, gospel singer ropui tak tak hai love song le gospel song an sak pawl nuom nuom a san chu tuhin example in, Pathien hla char char ka va sak ta a, gospel singer ka hung ni ta a. A naw le love song lo va sak nawk ta lang, gospel singer ka ni hnung khan love song lo va sak ta lang. Miin gospel singer ka ni lai khan an thlar, ka hla sak kha a hring an lo ti em em a, 100% an lo ngai pek a maw. Ama chu a hla sak a hring nasa ni chuong chu khang khan mi lo ti a. Amiruokchu love song ka sak khan 100% a mi hmu kha, 50% mi hung sa hnuoi ding an ta ni kha. Kha vel le khan gospel singer in love song hi an sak nuom ngai naw tlangpui chun ka hriet a. A dang chu a buoina u ka ti ṭhak naw. Love song le Pathien hla chu sak ve ve thei ni, ei sak thei ni, kei a ka ngai ta chu chu. Awle, lawmum de aw. Zawna 12-na maw. An le maw. Gospel singer tia hriet lar i ni ang bawkin i piengthar dan le testimony tlawmte mi hril thei pek dim aw. Harsa ve ang reng khawp a, amiruokchu hril dinga ei ti chun hril ei ta, testimony ti sei tak a um a. Kei zuk ti ta inla, mumang ang deua inthawka hi Pathien le inpawl hi kan ni a. Chun, a bik takin Pathien hin kei chu ka suol lai zing khawmin suol dingin chu a mi dit naw hrim hrim am a ni ka ti hlak a ni chu. Hi hi ni ni, ka testimony ta ro, in ti ta ro ro chun zuk hril ta lang maw. Zan khat chu a tawi zawng takin ka hril ding a nih. Zan khat chu in kit pha velin ka um lai khan, ka lung a sen deu a insunga khan, khan ka va zal a ka in khan, ka mumang ang deu khan har reng si ang, ana chu in ang deu khan maw. Ka um a, chuong lai chun, Pathienin a mi pawlna chun bottle hi tam deu hi a mi sie pek a, khang lai khan bottle tam deu lai chun a chen ve ka, a ṭhen chu tui chen ve dam a um a, a ṭhen chu a mawng dap dam a um a, a ṭhen chu bit vang dam a um a, a ṭhen chu tui khan inchen lo deu deu khan a um a ni maw. Amiruokchu kei ka condition, ka insung ngirhmun kha chu a lai leng khan a mi sie pek a, kha bottle kha empty bottle a ruk ta a nih. A um dan chu ka hrietthiem dan ding ang takin kan mawl angin Pathienin a mi pawl, a mi pawl mawl a. Kha lei khan ka hrietthiem dan ding ang tak khan kha bottle ruk kha kan insung le kan nun a nih ti kha min hmu tir a. Pathien kuoma khan bawkkhupin ka ṭap chawi chawi an ta a san chu ka ruol danghai ka zuk en khan chu a chen ve dam, a bit vang vang dam, an leh hi khan an lo ṭhep ṭhep na, amiruokchu an ruk ve naw an ni kha chu thlarau khan. Kei kha ka ruk zie kha min hmu tir a Pathienin, kha lai tawk khan Pathien kuoma ngaidam kan ti a, ka fena ding khawm chu ka hriet chieng a ni khang lai khan chu ti ka ti. Mi angin va suol he hu naw inla khawm ei piengtharna nun ei nei naw khan chu ei fena ding kha chu ei hriet chieng a nih. Kha lai inthawk khan Pathien le a tawp, zuk a tawi inla, Pathien le kan hung hre dan a chun chu, Lalpa, tuhin chu kan insung, ka ngirhmun le kei kan, ka mimal nun tak ka hriet chieng ta. Hi ngai, hi rul ding hin khawvela min kir tir la, chun, ka dam sungin rul ka ti, ka ti ang khan Pathien kuoma thutiem nei khan, Pathien le kan inhre ti ka ti, ka thlarau le, thlaraua kan inpawlna a chun. Thlaraua kan inpawlna, Pathienin a mi pawlna a chun, hieng chun Pathien kuoma thutiem neiin ka hung inhre a, chuleiin chun, suol nuom lang khawm, Pathien hmabula hin chu suol thei ding le thlan hmang thei ding ka ni naw a ni kei chu. A ropui de. A ropui khawp. A le zawna 13-na dingin maw. Thlirtuhaiin an hriet chak em em. I single am ti hi. Hi thil hi, dawn intak ve deu le awl deu a ni a. Voi khat nunghak hung tlangval a chun, ngaizawng khawm chu hung nei rawi ei ta. Amiruokchu kei chu hieng hin ka hung dawn ding a nih. Pathien le mipuihai hmabula, nang ka nuhmei ka pasal i ni tiin entirna in kut sabi kan bun tir hma kha chu vacancy a lo um a nih. Vacancy a lo um maw? Lawm ta lo. A tawpna taka dingin thlirtuhai kuoma inchah nuom i nei ve am aw? Kei hi, thil hi la thaw ve ngai lo ka ni la hin experience hi la tlawm a ti ka ti maw. Amiruokchu ka thiem dan dan ka hung hril ding a nih. Poi ni khawp maw ni. Ngaina taka mi lo ngaithlak pektu le mi lo thlirtuhai, a bik takin a hmasain in chunga lawmthu ka hung hril a. Chun, iengtik lai khawma mi lo support a, mi lo ṭawiawm dingin in lunginsietna ka hung ngen a nih. An le maw? Thil pakhat, keini i mei ti ding i fans, i Saipum tienga inthokin maw? Hla pakhat i hung cover ding, Hmar ei nina angin maw? Hnam hla pakhat chi i hung cover thei ding. Kan request ang deu ni chu. Kan request ang deu ni chu. Hi chu, fans-a hin request um naw sien lam ka thil tum reng a ni a. Ka thil tum tuhin Pathien zara, Pathienin rem a mi tipui a, Pathienin ṭha a mi tipui chun chu, sawt naw te hnunga hi sponsor ka hung hmu a, hla khawm hla thar khawm ei nei vat beisei um a. Sponsor hi a zo chi hin hnam hla chu, fans-a inthokin request lo um naw te reng sien la khawm, ka mimal inthoka ka thil tum reng a nih. Lo um taluo e. Hun inchep tak kara hi hun ṭha, interview-na hun ṭha tak i mi pek a, nang khawm i hma tieng pei Pathienin ṭhuoi sien la che hi thlarau khup zoi ta hai mani dang char hai sukhartu ni pei ding kan ditsakna kan inhlan che a, chun YouTube tieng khawm nasa taka ṭhang lai lar pei ding kan ditsakna kan inhlan che a, Elvis Khawzawl kan lawm taluo. Ele, kem ka lawm bek bek in YouTube channel khawm hi meka ṭha le ropuiin lo langsarin, lo pung zuol pei raw se tiin ka ditsak cheu a nih. Awle, lo um e. Bye bye. Ele, kem ka lawm taluo.